Horas amang inang, pajupak kita muse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na hupatol hashami tu hita na mungkin boi mangurupi hita di pangaradiota di jamita tu pertangyangan songoni nang jamita tu hari Minggu. Di tikion patol hason nami matu hita akka pikiran nami namar pertemuan tu jamita pertanyaan ima epistel di Minggu sia Juli 2020 jala turpukta ima ende bindu 2 ayat walu sahak rodi ayat 10 tulu di bahasa Indonesia di dok mai Kidung Agung pasal 2 ayat 8 sampai dengan ayat 13. Pos rohanami amanginang nunga di jahahamu turpuk tahun sagabi umura anon hamu mangatusi akka pikiran-pikiran nami nahu patol hashami di video on alhami pe nungata kaspar jolo hujaha hami turpuki hupa husur-husur hami sagabi dapot tami akka pikiran-pikiran sederhana na mungkin boi mangurupi hita amang inang molutung didok rohata buku endeon manang Kidung Agungon dan apala jot-jot dibuat turpuk sianon di jamita Minggu songoni nang di jamita pertanyaan dohonon matuhita sasitongna itu bukanlah unsur kesengajaan tekas duta boto nunga hombartu kalender gerejawi doho topik-topik Minggu jamita si patol hason dihita di pertanyaan songoni nang di hari Minggu jala adong do tim na marumutsoni jala porsea mahita mereka tidak berusaha menghindarkan teks-teks dari kitab Kidung Agung ini. Tungpe adong akapandohan manang hata na subang begeon sian buku endeon sian Kidung Agungon tangboi iga be alasan laho pasidikon bukuon laho mamilit akka jamita si patol hason sigan Minggu nang di pertanyaan tung adok pe akka istilah-istilah nasubang akka hata nasubang begeon ikut taatu sidui secara positif jala dang moru arga ni bukuon maradopon buku na asing di Bibel tai taringot tu pangajarion taringot tu akapoda dohot taringot tu napatuguhon haporsiaon justru bukuon dibain warna di bahasa Indonesia Kidung Agung keagungan yang agung berarti sada karya na luar biasa do bukuon sian si Salomo ditiki raja Nabisuk na manuraton akka ende jala bukon sasitong na imataringot tu holong ni roha ni akka namardongan 2 Timotius 3 ayat 10 didokdo ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamodai mamisang paulihon manugu-nugu di bagasan hati goran alan itung pe taida songon kisah cinta 2 pasangan 2 sejoli 2 jolma namardongan-dongan majotadok di turpuk tahun di bukuon ikon rajumata doitong laho mamodai paulihon mamicang dohot manugu-nugu hita asalam tugu marhapor siaon tu debata marhite hatorangan na jepek sinakinani posrohanami amanginang nunga boy behita mamuka turpukon di bagasan sada pengantar na menarik pembuka khotbah yang menarik asa unang gabe tubuh di roas ni huriat tatong ia buku Kidung Agung manang buku endeon dang apala denggan si jahaun namangihut masuk mahita muse ubagas tutur puktai ima di bindu 2 ayat walu sahak rodi ayat 10 tulu ima sahalak pangoli sahalak bawa nama kasih holi hasudungan ni rohana
kekasihnya, haholonganna. Jadi mulut tabuano tuhita jolma manusia baru do peta jalo turpuk 2 minggu manang 3 minggu na salpu na mandok hasian ni debatado hita. Hasudungan ni rohani debatado hita. Berarti dak pola maul behita mangatusi hubungan ni turpukon holong ni roha ni 2 halak na mardongan pangoli majota dok dohot oroan manang pangoli dohot hasudungan ni rohana, manang sasahalak dohot hasudungan ni rohana ataupun kekasihnya adalah suatu gambaran hubungan ni debata dohot jolma manusia, ikatan kasih Allah dengan manusia. Jodoh tagong barhon ia debata marhite Yesus Kristus ima nagabi pangoli jala huriai gereja ima songon oroan. Jadi kita melihat ikatan cinta di sini. Dang holan haulion ni rupa ni hasudungan ni rohani panurat manang pangoli i diturpukon di patolhas ibana. Alai do haulion ni rohana. Haulion ni rohana marhite na ni togihon na pangoli i panurati laho hehe. Marhite pakirimon na baru. Ay nung asalpu akka hamaolon marhite musim dingin na digombarhon di son nangali alai tubuh ma akka pakirimon na baru marhite musim semi pengharapan mangulu di bagasan pakirimon masa do akka na masa akka parukilon akka hamaolon alai ikon hehe do hita marnida ari na baru marhite hite pakirimon na mangulu. Huida hami museri turpuk taon akka amanginang ima patik na parjolui. Songon ias ni roha ni panguli i panuraton tu hasulungan ni rohana makkaholongi jolma manusia. Iko songoni do tong nang holong ni roha na ias maradopon debata. Holong ni roha na rosu maradopon debata. Ala holong ni roha na takas maradopon debata. Marhatari dandui marhite holong ni rohana takas di akka jolma manusia. Ido benna parbaga sotai di pasu-pasu debata asa takas holong ni rohani sada keluarga rumah tangga parsari peoni tu debata dungipe takas holong ni roha dinasida na 2. Jadi ikatan cinta do nauhida hami di turpuk taon akka amang inang. Holong ni rohana takas ni pangoli i tu orwanna tu hasudungan ni rohana ima songon holong ni rohani debata na takas tu hita jolma manusia na makasi holi uhumna na makasi holi nang akka patikna asa mangulu jolmai di bagasan las ni roha dame hombar tulo moni rohani debata.